Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput silap pissusaa pillugu isumaqatigiissummut naaggaarpoq. Taamaalilluni nunarput nunani tamalaani silap pissusaa pillugu isumaqatigiissummi Parisimi COP21-mik taallugu siorna ataatsimeersuarnermi isumaqatiginniutigineqartumi peqataajunnaarpoq. Peqataajunnaarnermi aningaasaqarnikkut annaasaqarsinnaaneq tunngavilersuutigineqarpoq nunarpummi pituttussappat inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut ineriartunngitsoornissaat Naalakkersuisut aarleqqutigaat. Nunattami CO2-mik aniatitsinermigut 13,6 million koruunit aningaasartuutigereerpai. Naalagaaffiilli ikinnerpaamik 55-it isumaqatigiissusaannut 2020-mi atuutilersussamut nunarput peqataassanngippat akisussaaffimmik sumiginnaanerusoq nunattalu isigineqarneranut innarliisinnaasoq inuiaqatigiit pillugit ilisimatusartoq isumaqarpoq. Der kan man sige, det omdømme, som vi Isigineqarnerput ukiorpassuarni iluaqutigalugulu annertusiartortissimasarput pitsaasuuvoq. Tassaminguitsumik imaqarlutalu avatangiiseqarnerput. Ima oqarsinnaavugut nunarput apeqquserneqarsinnaavoq aammalu tatigineerussinnaavoq. Tassami avatangiisitsinnik paarsinngitsutut nalilerneqarsinnaagatta. Tamannalu nunanit allanit isigineqarnitsinnut innarliisinnaavoq. Nogle skår i vores omdømme. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq sammissap pillugu maanga pulaartigaarput. Nunattalu peqataajunnaarnera nunarsuarmioqatitta isiginninnerannut innarliisinnaanerata ernumaginnginneraa aperigatsinni ima akivoq. Ernumassutiginngilarput taanna naalakkersuisunit aamma isumaqatigiissummi nunarput akuersinikuunngisaannarpoq. Taamaattumik uani peqataasussaannginnera peqquteqarpoq nunatta danskit naalagaaffiata iluani akuunermini nunap immikkoortuatut akuussanersoq. Taamatullu Parisimi isumaqatigiissut naapertorlugu annikillisitsiartornissamik isumaqatigiissummut malinnissanersoq tassani naliligassaq naalakkersuisut nangaassutigalugu danskit naalakkersuisuni nalunaarutigaa. Kisianni tassa peqataassanngilluinnarutta ersigunnaarlutalu taava nunarsuarmioqatitsinnit ilasalerlu ilisimaneerulluinnaqqissaarnissarput ernumassutigineqarpoq. Naak siuariartorniaraluarlugu. Uani Pio Poppelip taamatut naliliinera tunngavissaqarsorinngilluinnarpara. Tassami nunatsinni ukiuni 35 sinnerlugit namminersornitsinni mingutsitsinngitsumik nukimmik atuineq ima annertutigilernikuuvoq nunanut allaat inerisimasunut sanilliulluta annertunerulluni nukimmik mingutsitsinngitsumik atuinerput. Taamaattumik taanna ineriartorneq naalakkersuisuniit suli inerisarniarlugu aalajangiusimavarput, imaanngilaq Parisimi isumaqatigiissummut atuutsitsisussaannginnerput pisussaagaluartoq taava sulinerit allatigut ingerlaqqissanngitsut taamaannginnami. Taavami qanoq iliortoqartussanngorpa taava? Tassa massakkut erngup nukinganik nukiliorfiit maannakkut tallimat nunatsinni atuuttut suli amerlisarnissaat naalakkersuisuni kissaatigaarput aamma inissiat nukimmik atuinikitsut aammalu nukimmik asiutitsiinnartarneq qimanniarlugu iliuusissanik assigiinngitsunik pilersaarusiorpugut, taamaattumik ukua nukissiuuteqarnikkut silallu pissusaanut suliniutit naalakkersuisut susassaqartut tassunga nukissiuuteqarnermut pilersaarutit aappaagumiit pisussat aallaavigalugit ersarinnerusumik taakku naalakkersuisuniit uterfigisussaassavagut. Soorunami paasineqarsinnaagaluartoq aap taamatut inerisaavugut, imaat, mingutsitsinngitsumik nukissiutinik inerisaavugut, taava nunarsuarmioqatitsinnut sukumiinerusumik paasiniutigissallugu soorlu taanna aqqutissaagaluartoq soorlu suliniaqatigiiffiit tamakkua aqqutigalugit. Suu, tassami uani apeqqutaanngilluinnarpoq, mingutsitsinngitsumik nukimmik atuinerput inerisartussaavoq apeqqutaatinnagu Parisimi isumaqatigiissumik nunarput akuunersoq akuussannginnersorluunniit uaniuna aporfik aatsitassarsiornermi siunissami annertuumik aningaasatigut isaatitsivissatut pilersaarutigisatsitut nunarput ineriartulerpat nukimmik annerujussuarmik siunissami aniatitsilertussaavugut tassuunakkullu pituttorneqarnissarput Naalakkersuisuniit kissaatiginngilarput taamaattumillu nalilerparput nunarput pitsaanerusoq nalunagu siunissami nukimmik annertoorujussuarmik aniatitsisussaalluta isumaqatigiissummi tassani akuunngikkutta pitsaanerussasoq. Aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit Nunavut suleqatigalugu ICC-lu suleqatigalugu isumaqatiginninniarnerni annertuumik sunniiniaqataavugut kisianni taamaattoq nunat isumaqatigiissuteqartut inuit pisinnaatitaaffinnut tunngasortaanni annerusumik pituttuisumik ilanngussaqannginnera aamma pakatsissutaasunut ilaavoq. Uumissuinerit uranimut politikki isummallu aporaattut Narsami inersimasut uranimut politikki pillugu imminnut akerariittarnerat meeqqanut tuniluussimasoq inuit isumaat pillugit ilisimatusarnikkut siorna ukiakkut Kujataani angalasunit ilisimatitsissutigineqarpoq. Kujataani innuttaasut ilaatigut makkua nalunaarusiap uuma suliarinerani apersorpaat. Narsamilu pissutsit tujorminarsisimapput. Ilaatigut uranimik aatsitassarsiornissamik isumaqataasut aamma akerliusut meeraat ima eqqorneqarput qinngasaartittalerlutik. Og noget, som det gjorde meget, meget, meget stort indtryk på mig, det var især, at det går ud over børnene. Meeqqat tamanna pillugu misiginerlutsinneqartalersimanerat annertoorujussuarmik sunnerneqaatigaara. Soorlu akuersaartut akerliusullu eqimattatut avissaarneqarnerminni ilaatigut atuarfimmi qinngasaaruttalersimapput. Gruppe, de bliver mobbet i skolen. Uran pillugu atuartut akornanni qinngasaaruttarnerit pillugit Narsap atuarfiata pisortaa tusagaqarsimanngilaq. Ilinniartitsisullu naammattuisimanersut aperalugit pingasunngorneq ualikkut allaffigai. Skoleinntræk allaffiginikuugakkit ilaasa aamma ingerlaannaq takusinnaasarneq ajoramikkit. Aqagukkut taamatut akissuteqartoqassagaluarpat meeqqat atuartut akornanni ajornartorsiutaasoq soorunami sukkanerpaamik qaqilerusunnassaaq. Kuannersuarni uranitalinnik aatsitassarsiulernissamut pilersaarutinut akuersaartut akerliusullu imminnut uumissortarnerat uranimut naaggaartut ilaasa ulluinnarni imatut misigisarpaa. Assersuutigiinnarlugu soorlu kaffiseriaqqusaagaangat ilumoortumik aamma malunnartarpoq inuit ilaasa oqaloqatigerusunnerluni ajorpaat, allaat nipangiinnarlutik, kaffisipallariarlutik ingerlapallaanerit pitsaanerutigineqartartoq isersimaqataasinngaanniit. Isummersimaninili pillugu Marianne Paviasen kisimi misiginerlutsinneqanngilaq, aamma uranimut akuersaartut naaggaartuniit misiginerlutsinneqartartut nalunaarusiortut oqaluttuarput. Narsami avissaartuuttoqaqaaq. Allaat ilaqutariit iluminni avissaartuulluta aallartissimapput. Det kan være i familier, hvor Soorlu ilaqutariit marluinnut avissimasinnaasarput akerliusut akuersaartullu. Imminnullu allaat ilassisarunnaarsimasarput. Taama Narsamiinnitsinni oqaluttuunneqarpugut, tassa aaqqatiginnginneq annertoqaaq. Inersimasullu uran pillugu imminnut akerleriinnerisa meeqqanut tuniluussimanera ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Ajuusaarnaqaaq meeqqanut allaat taanna isumaqatigiinngitsunik avissaartuuneq apuussinermut. Nunatta silataa kissatsikkiartornera tunisassiornikkut iluaqutigineqarluarpoq. Kangaatsiami eqqaanilu nunaqarfinni sikunnginnera Royal Greenlandip suliffissuini tunitsiviinilu saarullinnik tarajortikkanik qerititanillu tunisassiortoqarpoq. Quersuarnilu uninngasuutit ilanngarneqartarmata tunisassiortoqarnerulersimavoq. Royal Arctic Linep assartuutaata Kangaatsiami Niaqornaarsummi Ikerasaarsummilu quersuarni uninngasuutivut assartorsinnaasimavai. Taamaalilluta ukioq manna ingerlaavartumik tunisassiorsinnaasimavugut. Kangaatsiami suliffissuup pisortaa Aapia Thorstensen taama oqarpoq. Aalisartut tunisinerat sulisuttalu 11-t missaassat sulinerat ukioq manna unitsinneqanngillat. Niaqornaarsumi tunitsivimmik ingerlatsisoq Judith Wille oqarpoq. Ikerasaarsummi aalisartut 20-t missaanniittut tunisisinnaasimapput, sulisullu 15-it missaanniittut sulisinneqartut tunitsivimmik ingerlatsisoq Lars Carlsen oqaluttuarpoq. Qaammatit kingulliit sisamat saarulliit katillugit 348 tonsit tunisassiarineqarput. Siorna ukiup taamaalinerani 229 tonsit tunisassiarineqartut. Nunatsinni uranisiortoqalernissaa piviusunngorsinnaagaluttualerpoq. Nunatta uranimik avammut nioqquteqarsinnaalernissaanut inatsisissatullu sillimaniarnikkut sinaakkutissat amerlanerussuteqangaartunit Folketingimi marlunngormat unnukkut akuerineqarput. Tak for spørgsmålet. Det er jo som sagt en åben mine, meget tæt på en by med cirka 1300 indbyggere. Inuit Ataqatigiinneersullu akuerseqataanngikkaluartut naalagaaffeqatigiinnerup iluani aatsitassarsiulernissamut uranip avammut nioqqutigineqarnerani sillimaniarnermut sinaakkutissat inatsisit akuerineqarput. Inatsimmi akuerineqartut tassaapput nunatta uranisiulernissaanut nioqqutissiorniarnermilu sillimaniarnikkut sinaakkutissat. Taamaalilluni Danmarki nioqqutissiulernissamut aalajangiisinnaanngussaaq. Inuiaqatigiit kalaallit aporfiusinnaasut tunngaveqartunik aqqutissaqannginnissaq qulattorniarneqarpoq aamma naalagaaffeqatigiinnerup iluani inatsisissap paaseqatigiiffiusoq akuersaarneqarlutik. Isumaqarpungalu ataatsimut isigalugu isigineqartariaqarpoq nunatsinni inuussutissarsiorumalluta nukittunerusumik inuiaqatigiit inissisimarnissaa qulattorniarlugu suliffissanik pilersitsiniarluta suliniarnitsinni inatsisissap sinaakkutaasinnaasut ammaassineratigut imerneqassooq. Alloriarnerullu tullia tassaassaaq inatsisissat ataatsimiititaliami suliarineqareerpata isumaliutissiuussisiortoqassammat, tamatumalu malitsigisaani Inatsisartunut ingerlanneqareerpat naggataatigut Folketingimi suliaq inaarsarneqassaaq. Ilinniartitsisunngorlaat naammaginanngitsumik piginnaasaqartartut nalunaarusiat meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunngorlaat pillugit misissuinermik imallip takutippaa. Ilinniartitsisut piginnaasaat appasippallaartut taamatullu ilinniarfissuarmi ilinniartitaanerup naammaginannginnera ilaatigut ersersinneqarpoq. Ilinniartitsisunngorlaani 15-iusuni arfineq-marluk allattariarsornikkut danskit ilinniartitsisunngorlaanut piginnaasaannut sanilliullugit angusinngitsoorsimassagaluartut, taamaalilluni meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunngorlaat ilinniartitsisussatut piginnaasakippallaarneri nalunaarusiami allaaserineqartut ilaminiinnannguaraat. Ilinniarfissuarmi ilinniarnerup qaffasissusaa appasippallaartoq nalunaarusiap ersersippaa, tamannalu ilinniarfissuarmi ilinniartunit taperserneqarpoq. Taakkumi isumaqarput ilinniarfissuarmi ilinniarneq piumasaqaatitaqarnerusariaqartoq. Ilinniartitsisutut uani ilinniarfimmi naammassisartut pisinnaasakippallaartartut nalunaarusiap takutippaa. Isumaqatigivara uani soorlu atuarfimmi maani ilinniarfissuarmi ilinniartut piumasaqaatit talimmik ilinniarnerat taanna appasittutut aamma nammineerlunga nalilersinnaagakku. Ilinniarfissuarmi ilinniarnerup qaffasissusaa ajorluinnartumik inissisimasoq uuma nalunaarusiap ersersippaa. Ilinniarnerlu uani illumi piumasaqaatitaqarnerusariaqartoq ilinniartumit ujartorneqarpoq. Ilinniartullu nammineq malunnarpoq misigaluni ilinniarsinik piumaffinnginninneq annertunerusariaqartoq. Taannali kisimiinngilaq misigisimasoq ilinniartitsisut pisinnaasaat qaffasinnerusariaqarnerinik. Uani iluaqutaassaaq ilinniartitsisut uani naatsorsuutigisaat takusinnaagukkit taavalu piumaffigineqarnera naapertorlugu nammineq piumasakka kivitseqataasinnaappat taamatut maluginiarneqarlunga aamma isigineqarlunga nalilersorneqarlungalu. Tassa ilinniartitsisut pikkorinnerusinnaapput. Ja. Uani illumi bachelorinngortut 15-it inaarutaasumik allaaserisaat avataaneersunit naliliiffigineqarnerini erserpoq ilinniarfissuarmi naammassisartut karakterii qaffasippallaartumik inissinneqartartut. Angusisut taakku 15-iusut Danmarkimi misilitsissimasuugunik affai ilinniartitsisutut angusisimanavianngitsut nalunaarusiami erserpoq. Annilaangaruloornarpoq ila, meeqqat ilikkagassat ilikkarsinnaanngilaat aamma ilinniartitsisut pikkoriffeqanngippata. Atuarfik Ukaliusami nalinginnaavoq klassimi ataatsimi atuartut 20-t 25-llu missaanik amerlassuseqartarnerat. Atuartulli piginnaasaat inummit inummut assigiinneq ajortut oqaatigineqarpoq. Taakkua piginnaasaat assigiinngiiaarput. Taava differentieret undervisningimi taasagaat, soorlu assigiinngitsumik nalimmassaaneq. Taakkunannga atuartitsisinnaanani iseruni meeqqat naapissinnaanngilaat killiffianinngaanniit. Ilinniarfissuarmi ilinniartut ilaat sulilernissaminnut suli sakkussaaleqillutik ilinniakkaminnik naammassinnittartut ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut kattuffiata IMAK-ip oqaatigaa. Ilinniartitsisunngorlaat ilinniarfissuarmi ilikkagassaagalugit ilinniartitsisutoqqanik ilinniartigisutigineqartarnerat IMAK-imit ilisimaneqarpoq. Maluginiartagarput IMAK-iminngaanniit imaappoq: Atuarfinnut pigaangata pisortat pikkorissut aamma ilinniartitsisut pikkorissut tapiilluartarput, tapersersuillutik kingulluartarput. Taannali kisianni ilinniartitsisunngorniarfiup isumagisussaammagu taanna tikkuartariaqarsoraara, ilinniarfissuaq qaffasinnerusumik niveaua qaffasinnerusariaqarpoq. Ilinniartitsisunngorlaat piviusoq takugaangamikku sakkussaaleqisarnerat takornartaanngitsoq IMAK-imit naluneqanngilaq. Tassa unammillernartorsuuvoq ilinniartitsisunngorluni qangaluunniit aamma ilinniartitsisunngorssimagaluaraanni. Imaappoq ulluinnarni pissutsit piviusut takusimanngikkaanni, misigisimanngikkaanni, angajoqqaanik oqaloqateqarsimanngikkaanni, angusakkanik allagaqarsimanngikkaanni, taavalu aamma atuartut kinguaassiuutigut atornerlukkat naapissimanngikkaanni praktikkernermiluunniit. Taava ulluinnaq tikikkaanni taannalu sammisimanagu unammillernartut annertusassaqaat taakkuulluni. Tamanna ilinniarfimmi ilinniarneqarneq ajorami? Tassa atuakkakka malillugit taakku imaapput. Taakkua ulluinnaq atuarneqartarsimanngilaq, taavalu teoriit annertuumik pikkoriffigineqarput. Ulluinnarnilu naapitassat tupannartut suliarisassat taakku sammineqartarsimanngillat. Ilinniarnerup qaffassarneqarnissaa IMAK-imit neriuutigineqarpoq. Sakkukippallaarpoq aamma sakkortunerulernissaanut imaluunniit tulluunnerulernissaanut ulluinnarni unammillikkatsinnut qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq taava. Qujan. Ilinniarfissuarmi ilinniarneq pillugu Katuami aprilip ulluisa 27-ani isumasioqatigiittoqassasoq IMAK-imit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Ilimmarfimmi rektori Tina Paas aallakaatitsivimmut pulaartigaarput ilinniarfissuarmilu ilinniartitaanerup isornartorsiorneqarnera akuersaarneqarsinnaanersoq aperigatsinni ima akivoq. Tassa isornartorsiorneqarnera tassa tigusariaqarput, akuerisariaqarparput. Sukumiisumik misissuinerit tunngavigalugit una rapporti suliarineqarpoq ilinniartitsisut, aqutsisut, ilinniarsimasut, atuarfinni ningiuusut ilaatigut aamma ittuusut tassami apersorneqarnerini paasissutissat saqqummeqarput. Taamaasilluni akuerisariaqarpoq aammalu takutiinnarpaa, uppernarsiinnarpaa tassa suliassaqartugut. Tassa uani nalunaarusiami uppernarsarneqarput imaluunniit isornartorsiorneqartut sakkortuut ilagivaat ilinniartitsisunngorlaanni 15-iusuni danskit piumasaqaataat malillugu malissagaluaraanni affaat angusinngitsoorsimassagaluartut. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarsava taava siunissaq ungasinnerusoq qalinerusorluunniit eqqarsaatigalugu? Tassa piumasarinikuuara piffissaq qaninnerusoq, ungasinnerusorlu iliuusissanik siunnersuutinik piumaffiginikuuakka ukua misissuisut. Taavalu taakkua innersuussutaat soorunalimi aallaavigissavagut. Kisianni uanga nammineq pingaartippara ilinniarfissuup ammanerusumik periuseqalernissaa. Imaappoq ilinniarfiit nunani allaninngaanneersut Danmarkimi allanilu suleqatigilerulernissaat, atuarfeqarfiit aamma qaninnerusumik suleqatigalugit, ilaatigut aamma taanna taakkartorneqarpoq, atuarfinni sineriammiittunut qaninnerunissaq suleriaaseqarnikkut. Atuartut imaluunniit ilinniartitsisunngorniat qanoq pitsaanerusumik ilinniartinneqarsinnaanissaa qanoq anguneqarsinnaava? Arlalippassuupput siunnersuutaasut uani nalunaarusiami. Kisianni pingaarutilerujussuuvoq Ilisimatusarfiup ataanut pineranut tunngavioqqissaarpoq aamma ilinniarfiup qaffasissusissaa anguneqassasoq. Taamaattumik ilinniartitsinerup iluani periutsit assigiinngitsorpassuit atorneqarsinnaapput, nalileeriaatsit, sensorit, immaqa aamma pikkorissarneqartariaqarput, nikingassutit taakkua karakterit tunniunneqartartut allanut sanilliullugit nikingavallaarsimappata taava nalilersueriaaseq sunaana tunngavigalugu nalilersuisoqartartoq tamakku isigeqqissaartariaqarpagut. Tina Bars, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissi. Taavalu allamut Niviaq Korneliussen atuakkiani Homo sapiens pillugu Aasianni sapaatip-akunnerata siuliani saqqummiimmat malinnaaffigaarput. Taamatut isermaatorujussuariarlugu soorunami ila piareersarsimassutit arlaatigut qanoq qisuariartarnissaanni. Ukiukillutillu saqqummersikkakku taava qanoq piareersarluarsimatigut naammassiinnavillugu qanoq qisuariartoqarnissaa. Tamakkuupput ilaatigut tusarnaartuni apeqqutigineqartut Niviaq Korneliussenip atuakkiani Homo sapiensi pillugu saqqummiussimmat. Aatsaavissuaq taamatut atuakkami saqqummersittoq tassami. Inuttaviani maattoqarnermut peqataagama assorsuaq torraagama tamaasa aqqutaa tassa sananiarneranut aqqutaa tamaat oqaluttuarama paasissutissanik pissarseqaanga assorujuk. Saqqummiinissaq atuakkanik atorniartarfimmiit aaqqissuunneqarsimavoq. Saqqummiukkamigit tamakkua ullutsinni eqqartorneqarneq ajortut. Taasoorutigisimavarput inuttaat tikisillugu qanimut illoqarfitsinni ima nunaqqatitsinnut saqqummiussitillugit. Jeg ved ikke, om I har forstået det sådan, at det var en drøm, eller om det skete i virkeligheden, men at det var til sidst, at hun skulle endelig springe ud for sig selv. Imarisamigummi tiguartinnartutut tusarnaartumit nalilerneqarpoq. Inuusukkaluarluni taamatut qanoq uperorneqarsinnaanermut tunngasumik tigusaqarsinnaaneq ila. Tunniutiinnaqinani taamatut. Soorlu asersiinnarluta taanna. Allatigut paasissutissat kinaassutsimut tunngasut ila. Taakku aamma ilaanni tusaatissatut uanga nammineq tigusinnaavakka. Sunamita pillugu. Ha? Kontomaniluppa. Namminersortorujuugami una allakkami allassimasaq oqaatigineratut ila. Taava uanga suliami namminersornissannut assorsuaq ila pissarsiaqaatigeqaara. Takkuttoqarluarsimaneralu atuakkiortumi immikkut maluginiarneqarpoq. Nuummi taamatut saqqummiussigaangama assersuutigillugu. Inuit killeqalaartut takkuttaramik. Taava assut takorloruminaatinikuuara maanimi qanoq issava. Inuit immaqa tallimat qulit allissappata. Taava ippassaq unnuk maanga iserama, inuit qassit immaqa 100 sinnerlugit, amerlasoorujorujussuit GU Aula ulikkaavillugu, alligaasut tusarnaariarlutik. Assut tupaallaatigaara nuannaarutigersuarlugulu. Taava aamma malunnarluni ila inuusuttut soqutiginnittorujorujussuusut itsiivinnatik aperisaqattaarujoorlutik illaqatigisarlunga taavalu ila kalaallisut ingerlanneqarluni. Aamma taannartaa assut nuannaarutigivara. Torrak. Taavalu mamaarineqarluartut ilaannut saassaagut. Sikorsuit, sikorsuit, Qaqortumi aalisartut nipisanniarnissaminnut suli iluamik aallartinngillat, sikorsuimmi akornutaajuarsinnarput. Nipisaguttullu kalaaliminerniarfimmut takutillattaagaluarput. Suffilernissaata tungaanut. Piareersimagaluarpoq. Sikorsuit saallugit kaffisorujuinnartariaqarpoq. Sikorsuit. Nipisaami suaat tuniniarneqarnerat tunitsivinnut killeqarpoq. Ammarneraninngaanniit iluaqutigerusuttorujussuugatsigit aki tassami annaannaveersaarlugit soorlu. Taava qassiterparujussuaq immikkoortoq ningitiortortarparput tassami peqarfiit ornillugit. Kalaaliminerniarfik tikillugu suut tikisaarpoq. Nipisaqarnerpoq. Nipisaguttoqaraluarpoq. Kisianni suli peqarsimaginnami. Immaqa suli tikisimaginnami nipisanniartartoq. Aammami sikorsuaqarneq. Siornatut. Aalisartorli neriuuteqartuarpoq. Neriuppugut aamma neriuttuaannavippugut ullumi, ullormi, ullormi. Isertitaqarnissarput soorlu qanoq oqassuunga. Taava inunnullu aamma tamakkutorusuttunut. Nipisaami mamarineqarluarput. Mamarigaluarluni maani tikisoqarneq ajorami. Tassa nipisaa piniagaaleraangat soorunami ilanngaasarpunga. Isima imaappoq tassa. Aalisartulli anorlilernissaa kissaatigaa sikorsuit saavigussaaniassammata. Maannakkut paasisakka malillugit imaateq, avateq imaannaviuvoq. Taava anorlilernissaa ulluni qanitsinni neriuutigaluaqarpoq piilaarnissaa. Taava aqqutissarsioriarluta avannarpasinnerusumik sikoqanngitsumik tamakkua, tassa uku angimasinnaanngisaannik tamakku kangerlugit peqarfiit ujartuiffigissavakka. Sikorsuilli akornutaaginnarneq ajorput Taqqavanermiummi aalisartut piniartullu maanna sikorsuit akornanni natsersuarniarneq aallarteruttorpaat. Tassalu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutereerpagut. Nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.